реза хила вайна, Дала массо а диканехь совдахьийла вай, вочух лардойла, тиларх лардойла, тиллачарех лардойла. Дела реза хиларш, иза Юсуп-пайхамар, Делан салам-салават хила цунна, и Юсуп-пайхамара и коч цуьнан хьайохучу хенахь, цуьнан да Якъубан хьожа кхийтира аьлла-кх. Ялсаман хьожа кхийтира шена, Юсуп хьожа йогӀу шена хӀинца аьлла. И санна, Дела реза хиларш, билггал цӀе ца хаьа суна, делахь ДегӀастан чуьра, эца агӀора, эца границера дехьа, хамир дехьа вуьйлуш, Ӏилма хьоьхуш, хӀо Нохчийчохь Ӏилма хьоьхуш хилла болуш болу дешна нах го тахана вайна юккъехь. ТӀаккха и меттехь кӀайчхьара а йолуш, Хьажи цӀе ван а волуш, цуьнан цӀе дагаяийта уьш. Саьлмирза-Хьажа ву-кх. Дала мукъалахь, хьайн бакъонна доьзна хилар билгалонаш ю уьш. Вай бакъ Ӏелам нах гучубехи, хьажой гучубехи, берш боцуш, шайтӀан корта баханарш гучубехи. Таханлерчу дийнахь нисса юккъаза некъ бина ца Ӏаш, хӀинца де дахделла вайна, хӀинца бӀаьстене сатуьйсуш ду вай, ирхо яьккхина вай, Дела реза хиларш, хӀинца дийнахь чоьхьанехьа дӀагӀур ду вай. Аса Дербентара Ӏанафи кхаччалц цхьаболчара лиъчий, ца лиъчий, я нана ДегӀаста вай ю, алхьамдулиллахӀ. Соьцанара воккхачо лар еш ю. Ницкъ кхочур барий те эр ду, олучара эр ма ду тӀаккха, кхелхина ма ву иза аьлла. Кхелхина велахь, ша тенах тера ву аьлча, бутт чохь долуш долу туьрах тера ву ша дуьнен чохь. Ша кхелхинчул тӀаьхьа баттара даьккхина туьрах тера ву ша, орца кхочуш ву ша. Тенах аш тухуш санна сиха кхочуш ву аьлла, массо а эвлаяаш шайн сиха орца кхеташ хен, соьцанара воккхачуьнга кхайкхалуш, массеран тхьам ду шуна аьлла вийцина ву, алхьамдулиллахӀ. Ша кхелхинчул тӀаьхьа са ца толуш, цуьнан жима волу йоӀ, йоьлхуш са ца толуш хилла иза, бӀаьрхи ца сецаш. Цхьанне а дега сацаелла яц иза. Кхелхинчул тӀаьхьа тӀе а веана, коьртах куьг хьаькхна, хӀай шен йоӀ елха ма елха. Делаца, элчанца мах бина, къематде даза я нана ДегӀаста лар еш а ваийтина вайна, къематдийне дӀаван везаш вайна ша лар еш аьлла, алхьамдулиллахӀ. ДегӀастан тхьам ду аьлла цунна. Дуьненан тхьам ду аьлла цунна. Дуьненан тхьам ду аьлла хӀунда ца дитира те аьлча, бен дара маьӀна долуш хӀума дара иза аьлла. Дербентара Ӏанафи кхаччалц, от Каспия до Чёрного моря, шайга и Северный Кавказ тхьам ду иза. Делахь бах, дуьненна Дала ваийтина волуш волу, тӀаьхьара ваийтина волуш волу дин да, Махьдина аьлла дин карладаккха ваийтинарг, и соьцанара воккхачух дага а вуьйлуш, дин кхайкхо дезаш ву иза цунна де а йохуш. ТӀаккха дуьненан тхьам ца хуьлу и соьцанара воккханиг бах. Яй, алхьамдулиллахӀ, бах вай. Дала мукъалахь, Дала бахьана тӀехь чекхдала тавфикъ лойла вайна. ТӀаккха иза вешан ницкъ кхочу барамехь, ла нукаллифу нафсан илла вусӀахӀа аьлла далийна Дала. Делахь, шу ницкъ ца кхочург цхьанне синна тӀедиллина дац бах цо, шолгӀа маьӀна ду-кх цуьнан, ницкъ кхочург тӀедиллина боху, мунна санна чу хи а ца Ӏаш, ара ваьлча хуур ду-кх, шен ницкъ кхочуш ца кхочуш. ДегӀастанера метте долу границера, воккха стаг волушехь, хала лелош волушехь, и Хьажи цӀе ца веана волчу, ца веана волчу хенахь, Салмин-Хьажа волчу дан, дӀа а молли мурд ву со, молли мурдаш тхо дӀа а дан, шовкъаш йогӀучарах ду тхо. И метте чохь йиш аьлла, чуьра хьала а ца гӀоттуш волушехь, шен дегӀ хьала а йина, тхуна лерам беш, лерам бина ву и Салмин-Хьажа, цунна со ца вожахь, тхо кегий ду, тхуна дика вевза хьуна хьо. Дала лерам бойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла, веза сийлахь волчу Дала шу санна къонахой болуш баккхий нах даиман латтабойла тхуна. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ва лиллахил хьамд! Иштта. Иза коьртаниг, вай селхана бина сацам баре меттахь. ХӀора юьртара нах билгал а баьхна, эцу нахана тӀедуьллуш долуш дукха хӀумаш дара вай, и берг боху безаш берг. ХӀинца шу